ay. Ay, ay, ay. ¡Ah! ¡Ah! ¡Aquí está! ¡Aquí está! ¡Ah! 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 Hola amigos, y aquí comienza nuestro segundo día y primer día yendo a los parques. Aquí estoy con la Andy Pop. Y bueno, como la pueden escuchar, como pueden vernos, no es el mejor día que digamos, no es uno de los... El clima no está ayudando nada, al parecer. Está medio humilde. ¿Qué opinas de este clima? Está muy frío, tengo mucho frío. Hace mucho aire, hay mucho aire. Se veía desde ayer, pero ayer había sol. El clima decía que este iba a ser uno de los días más soleados que íbamos a tener y pues de soleado no le veo mucho. ¿Qué opinas? Estoy muy triste, yo esperaba sol y hace mucho frío. En efecto, hace bastante frío. Hoy vamos a ir a Animal Kingdom. En estos instantes son como 7:30 de la mañana, 7:40. Vamos a desayunar porque el camión sale a las 8:30. La señora Ale pues sigue cambiándose, se tiene que arreglar porque quiere ir a modelar allá a Animal Kingdom. Y pues nada, así que pues así inicia este día soleado. Bueno, y a partir de aquí si no escuchan mucho el audio es porque me quité los micrófonos. Pero ahora vamos a ir a la fila. Aquí son las filas donde salen los autobuses para los parques. Y esa es la de Animal Kingdom, a donde vamos a ir. Ahí tienen una familia humilde, feliz. Llegamos aquí a Animal Kingdom. Estamos bajando de la estación de autobuses. Estoy feliz. Por allá dice que es Animal Kingdom. Ahí comentaba algo. Ahorita grabas la entrada, eso está bien padre, les va a gustar. Y ya aquí ya tenemos el camión de la señorita Alejandra Uy, me muero de frío. que pues es... Así nos grabas, se me ha de ver una frentezota. Sí. Qué fuerte. No me vean, por favor. Acabamos de pasar el filtro de seguridad, por primera vez no me pidieron doble chequeo y aquí señores, ya estamos dentro, no, todavía no estamos dentro, no hemos pasado nuestros tickets porque tenemos que ir a activar estas pulseritas que ayer en el otro episodio les estamos comentando para qué serían, pero pues aquí está la entrada ya. Ay, Dios mío. Ahí está el árbol de Avatar. Ese es el árbol de Avatar. Y aquí está un No avatar. es el árbol de Avatar, es Sí. el árbol de la vida. Y toma bien. Ah, cierto. Es el árbol de la vida. Cierto, buen dato, crack. De Se nada. nota que estudiaste tu De hecho, sí. video de Alan por el mundo para venir a No, Disney. El Mundo en Pareja. Shout out a El Mundo en Pareja. Soy gran seguidora. Yo me aventé los videos de Alan por el mundo. ¿Qué hay en este parque que podemos decir que es lo chido? Pandora de Avatar. Pandora, sí, ahí dice Pandora. ¿Qué más? Pandora. El y Expedition, Expedition from Everest. y nada, pero vamos iniciando el día. Y vamos a ir poquito a poquito. Hace mucho frío, sí hace mucho frío, hace bastante. Pero me dijo la chica ahorita en Que la va a caja mejorar. Que va a mejorar. Que ayer estuvo un poco frío en la noche, en la tarde-noche, pero que hoy se ve como que va a ser un buen día. Hoy se ve que llueve. Sí. A few moments later. No te pases lo increíble que se ve esto. Esto está igualito que la película. Aquí ya estamos en el mundo de Avatar. Vamos a ir al juego de Avatar, que es, no sé de qué, de Fly, no sé qué, no me acuerdo el nombre. Pero no inventes, la temática está muy padre, está muy bonito. Está todo decorado para la gente que haya visto alguna vez la película de Avatar. Está igualito, se ve bonito. Es uno de los juegos más como nuevos. Y pues nada, vamos a intentarlo a ver cómo sale.
¿A ti qué tal? ¿Qué te parecen las películas de Avatar? A mí me encantaron, o sea, no me llamaban la atención, pero luego las tuve que ver y me gustaron mucho, entonces hoy estoy muy emocionada porque ya quería conocer esto de Pandora, porque, no sé, me gusta mucho. Avatar 3 me hizo llorar demasiado. No ha salido Avatar 3, es Avatar 2, perdón, me hizo llorar demasiado. Sí, no sé en qué consiste este juego, pero está todo muy bonito adornado. Bueno, no te voy a decir en qué consiste porque quiero que te sorprendas porque está muy padre, la verdad. Algo padre es que hay muchos lugares para llenar agua. Demostración. Gracias por la demostración. Pues sí, en todos lados se puede tomar agua, pero no invente. You're welcome. A mí no me gusta Avatar, pero está padre aquí. Aquí la señorita se puso su bloqueador y se nota. Vela, voltea. Hijo, ya no se vio tanto, pero en la luz. A ver, aquí. Mira cómo se pone el bloqueador la señora. Ahí está. Program. Soon, you're gonna have a chance to undertake an amazing Navi rite of passage, flying on the back of this powerful animal called an Ikron, or as we call it, a Banshee. Acabamos de salir del juego, estuvo padre, te conviertes en un avatar básicamente. Me encantó, está padrísimo. Miren, están aquí. Es diferente, no es una montaña rusa, es como una simulación de una, pero está muy padre, o sea, porque son los visuales muy padres y nada, increíble, algo que no veré en mis Six Flags de México. Aquí están mandándole un saludo al señor Emamotor. Saludos, Emamotor. Y aquí en Animal Kingdom está dividido como por continentes. Entonces está África, Asia y son como que los más importantes que tienen, ¿no? No es decir que tiene hasta Latam y todo eso. Pero sí, o sea, están tematizados de estos continentes. Ahorita estamos yendo a Asia porque queremos subirnos al Monte Everest. Y es que este juego se llama Escape del Everest, algo así. Expedición Everest. Y ahorita acabamos de checar en la aplicación que está cerrado. Sin embargo, pues es que este juego pues fue motivo de nuestro viaje. Y ahorita estamos checando otra vez y ya dice que está abierto. Entonces vamos a ir a checar y no sé qué es eso, se ve padre. Esa es la montaña rusa que queremos subirnos. Creo que es la más emblemática de aquí del Animal Kingdom. Y vea, hasta la gente va corriendo para irnos a subir. Ahí está Tinkerbell. Pero nosotros estamos yendo. Pues nada, si tan solo hubiera ido al Himalaya les podría dar una explicación más histórica acerca de esto. Pero el juego consiste en que somos unos excursionistas que vamos a ir al Monte Everest a buscar al Yeti. Entonces es una expedición y nada, estamos felices porque está abierto, 5 minutos de espera. Y lo vamos a hacer, no puedo creerlo. Y aquí está, ya vamos a entrar. Qué emocionante. Estoy muy emocionada. Tengo muy buenos recuerdos de aquí. Me desmayé la última vez, pero estoy feliz. Sorprende. Y aquí vamos, ya llegó nuestro trenecito para la expedición. Attention Expedition Everest stage members. Once on board, secure all gear in the cargo bag. For your safety, remain seated with your hands, arms, feet, and legs inside. And please supervise children. Miembros del equipo de expedición Everest, una vez a bordo, coloquen sus efectos personales en la bolsa. Tengo miedo de que se me vaya a caer el teléfono, pero ya aquí vamos. Ahí van las chicas. Y nada. Está tranquilito, o sea, ahorita es lo tranquilo. O sea, inicia bien, tenemos que subir la montaña. Todo bien, o sea, no le pide nada al Six Flags
valió madres, ya valió madres, ya valió madres. Nos van a dejar caer, nos van a dejar caer, nos van a dejar caer, nos van a dejar caer. ¿A dónde va? ¿A dónde va? Ahí está el Yeti, ahí está, ya me estoy cagando, ya rompió. Ay, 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 ay. Ay, ay, ay. ¡Ah! ¡Ah! ¡Aquí está! ¡Aquí está! ¡Ah! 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 Pues nada, lo recordaba más fuerte, no sé ustedes. Ay, pero sí me dio miedo. Me quedo sin voz. Es que me da miedo la parte del Everest, del monstruo. Lo oscuro a mí también me parece. Eso me da miedo, no me pero gusta la oscuridad. todo tranquilito. Con esto cumplimos los 2 juegos que más estamos esperando. Ya mejoró el clima. Ahorita estamos en el mundo de dinosaurios que hay aquí en el parque. Pero pues no, o sea, eso fue un poquito lo que les quería compartir, esos 2 juegos, esas 2 experiencias muy divertidas. Y aquí ya vamos a seguir nosotros, nos queda un gran día aquí en el parque. Pues nada, toca disfrutar porque son vacaciones también. Así que nos vemos en el siguiente parque de Disney.